D'Steigerung vun de Liewenskäschten, d'Explosioun bei den Energiepräisser ganz besonnesch, betrëfft natierlech och d'Studentinnen an d'Studenten. Et muss ee seng Bud finanzéieren, et muss ee seng Bud hëtzen. Et ass och esou, datt een dann awer och mol mam Auto muss op d'Uni fueren an alles dat belaascht awer och d'Budgete vun deene Jonken, déi studéieren, fir eben hiert Liewen dono ze preparéieren, fir fit ze sinn, déi Kompetenzen ze kréien, déi ee brauch, fir eben herno och kënnen Verantwortung an eiser Gesellschaft ze huelen. An duerfir sinn ech frou, datt mer zesumme mat de Sozialpartner an der Tripartite konnten decidéieren, fir d'Studenteboursen net nëmmen ze indexéieren, dat maache mer, mee och doriwwer eraus nach eng strukturell Erhéijung vun de Boursen ze plangen, andeems mer esouwuel d'Bourse de base wéi och d'Bourse de mobilité, mee awer virun allem och d'Bourse sociale, do wou d'Eltere vläicht e Stéck wäit manner kënne matfinanzéieren, datt mer do als Stat, als öffentlech Hand dann och nach eng Kéier méi wäit ansprangen. Dat ass wichteg, fir datt grad an dëser Kris, an där mer momentan dra sinn, déi Jonk an d'Studenten net déi Leidtragend sinn.